Langsung aja kita ke bahan-bahannya ya teman-teman. Di sini saya sudah ada setengah kilo e, ayam segar. Di sini saya gunakan ayam pilet ya. Jadi ini adalah ayam tanpa tulang. Lalu untuk ayamnya ini akan kita potong-potong kecil atau kita potong dadu. Nah untuk ukurannya seperti ini ya teman-teman atau teman-teman bisa sesuaikan sama selera teman-teman selanjutnya untuk ayamnya ini akan kita pindahkan ke dalam wadah lalu di sini akan kita bumbuhin di sini saya akan tambahkan satu butir telur ayam kemudian di sini ada dua siung bawang putih yang sudah kita haluskan lalu kita tambahkan seperempat uh, sendok teh ketumbar bubuk seperempat sendok teh ada bubuk dan juga satu sendok teh kaldu ayam bubuk dan juga uh, seujung sendok teh kunyit bubuk. Kemudian ini akan kita aduk-aduk sampai semua uh, bahannya tercampur merata. Lalu ini akan kita diamkan sekitar 15 menitan supaya bumbunya itu lebih meresap ke dalam ayamnya. Dan ini akan saya simpan dalam kulkas ya, teman-teman, biar dingin. Selanjutnya kita akan siapkan uh, tepung keringnya. Di sini saya uh, gunakan tepung terigu sekitar 7 sendok makan. Kemudian kita gunakan juga tepung bumbu serbaguna sekitar 7 sendok makan. Lalu kita tambahkan setengah sendok teh soda kue. Tujuannya biar tepungnya itu nggak keras ya, teman-teman. Lalu kita tambahkan setengah sendok teh kaldu ayam bubuk dan juga satu sendok teh lada bubuk. Lalu ini kita aduk-aduk sampai semua bahannya tercampur merata ya. Kalau sudah ini boleh kita sisihkan. Nah selanjutnya boleh kita ambil ayam yang sudah kita marinasi tadi menggunakan bumbu-bumbu. Selanjutnya di sini saya akan pisahkan uh, ayamnya karena di sini kan banyak airnya ya teman-teman. Ini kita pisahkan satu persatu seperti ini. Nah ini sisa airnya memang cuma sedikit, tapi di sini uh, bumbunya di sini semua ya. Selanjutnya saya akan tambahkan sedikit air es. Nah ini adalah sebagai air pencelupnya nanti ya kita gunakan. Selanjutnya ini siap kita tepungin untuk ayamnya. Yang pertama kita masukkan dulu ke dalam tepung keringnya sekitar. Uh, 5-7 potong kemudian kita aduk-aduk uh, boleh agak-agak sedikit diremas juga boleh ya teman-teman nah kira-kira seperti ini ya teman-teman selanjutnya ini akan kita uh, celupkan ke dalam air esnya nah di sini saya menggunakan saringan kecil seperti ini Kalau sudah kita tiriskan, lalu kita celupkan kembali ke tepung keringnya. Lalu ini kita aduk-aduk kembali ya, teman-teman, sampai ayamnya itu sedikit keriting. Nah, kira-kira seperti ini. Kalau sudah selanjutnya kita akan panaskan minyak goreng secukupnya. Di sini saya gunakan minyak yang agak banyak ya, teman-teman. Nah, kalau sudah panas boleh langsung kita goreng ayam yang sudah kita tepungin tadi. Di sini saya tepungnya agak banyak ya, teman-teman, kira-kira satu penggorengan gitu. Dan ini kita goreng sampai ayamnya benar-benar matang, sampai warnanya kuning kecoklatan. Nah, kira-kira seperti ini teman-teman, kalau sudah ini boleh kita angkat, kalau kita tiriskan, dan lakukan sampai semua ayamnya habis ya. Dan ini adalah hasil ayam popcorn ataupun ayam crispy yang kita buat. Ini rasanya enak banget, gurih banget dan ini enggak keras sama sekali ya, teman-teman. Dan ini bisa teman-teman langsung makan menggunakan saus ataupun sambal. Nah, yang selanjutnya di sini saya akan buat sambal tomatnya. Di sini saya sudah ada satu buah bawang bombay. Lalu ini kita akan potong-potong memanjang seperti ini. Selanjutnya di sini sudah ada 3 siung bawang putih. Untuk bawang putihnya ini akan kita geprek terlebih dahulu. Lalu ini akan kita cincang halus ya teman-teman. Nah kalau sudah halus bawang putihnya boleh kita sisihkan terlebih dahulu. Lalu di sini sudah ada satu buah tomat merah. Lalu ini akan kita potong-potong dadu seperti ini. Selanjutnya, kita akan panaskan minyak goreng secukupnya. Lalu, boleh kita tumis bawang bombay terlebih dahulu, ya teman-teman. Kita tumis sampai bawang bombaynya harum dan juga sedikit layu. Dan selanjutnya, boleh kita masukkan uh, bawang putih cincangnya. dan ini sama ini kita tumis sampai bawangnya itu benar-benar harum dan layu ya selanjutnya boleh kita masukkan irisan tomatnya kemudian kita boleh tambahkan saus tomat secukupnya Di sini saya gunakan sekitar 5-6 sendok makan kalau teman-teman mau lebih pedas teman-teman boleh campur dengan saus cabai ya ataupun saus sambal Selanjutnya, di sini saya akan tambahkan air secukupnya. Lalu kita akan beri 1 sendok teh lada bubuk dan juga 1 sendok teh kaldu ayam bubuk dan juga 1 sendok teh gula pasir dan juga seperempat sendok teh garam. Dan kalau sudah mendidih dan rasanya pas boleh kita tambahkan sekitar uh, 1 sendok teh tepung maizena yang sudah kita larutkan dengan air Lalu ini kita aduk-aduk dan kita masak sebentar Selanjutnya boleh kita masukkan ayam popcornnya yang sudah kita goreng tadi Lalu ini kita aduk-aduk sampai semuanya tercampur merata ya teman-teman dan kalau sudah selesai, ini boleh kita sajikan dan siap kita nikmati ya. Oke, selesai teman-teman untuk resep hari ini. Ini adalah resep uh, ayam popcorn saus tomat ya. Jika teman-teman suka, teman-teman boleh coba resepnya di rumah ya.